agronomy. Miss, when are we going here? We get. Then you go to university of Muri, niga agronomy. Maiva, abantu bagushigikiye ntiwabyifashije hari abantu benshi bagushigikiye nabonye warashikiko n'abantu benshi bazwi abastaka yo mu Burundi wabwiye abantu bose bafite ico batereye kugira bagushigikiye na Maiva uri mu cyo kibanza cya première film. Hamana wiga hehe mu KUGASAKA? Niga kuri university y'Ibujumbura. Nuko nabigeme rero batowe muri Miss KUGASAKA mu 2023 nkuko mubona bigeme beza cyane barigiriye icyizere hama kandi umwose anyishuro wari wese then namaze kubona ama event menshi ya Miss presque yo abantu bafashe na pesi tutazi ikintu kimwe bakoze uyu Miss namuhaye akarona namubwiye ati par exemple Lydia yarakoze ahantu henshi yarajana n'abamenyesha makuru mu project muzopanga Miss mugerageze ko bose muzokora murondera mu bitana n'abamenyesha makuru mugenda mumenyekanisha ko musabazo na ko abantu muri kifi yego pe aho buri abantu banyu muzoyagiye muri dukundi n'ikibazo cyanyuma nibatswe kubeka imwabaye baki nimwe mwenye n'abakobwa b'ingozi bagiye twabone gusa nibatswe kubera icyo bigino babaye baki biyandikishije uwo wese yumve iyo twishura Papa Miss KUGASAKA. Donc c'est Miss KUGASAKA. Miss ifite zi. On a pas kwerekana kwa kugiye kwerekana ati nicyo cyo kuramo. Icyo kana bivuga nawe ugiye buryo bagiye babwira mugiye muri Miss ugiye kwerekana abantu bazokubona nta cyo cyo kuramo muri cyo kuramo hajya ipfumbe hano indivizo Miss office. Yego cyane tuzoza turi benshi hama abantu muri kumadukurikirana ababigeme nakajyo keze ko mubaha amafaranga harima makorera publicité sivyo none mushaka amafaranga muri publicité abantu baza amafaranga nakajyo keza nibo basta dufite ingozi muri kano kanya barashobora kubafasha rero kumenyekanisha ibintu byanyu byo hanyuma tubashimire duhere kuri Miss KUGASAKA turagushimiye cyane yego cyane premier dauphine Maeva turagushimiye cyane deuxième dauphine Olivia turagushimiye cyane na Miss Populaire turagushimiye cyane nukuri mwandanye mubandambira subscribe mwandanye mu partage kugira kigane gishobore kubona benshi yari Bob turabashimiye cyane.